Эгестик истинник эгелдете ытыгык сананы көтөгөр сонунна үллестиг саңа күн күлүмер сергектик турунок диен туран бүгүнгү кел олор сергехек берибитин сагалыбыт үтү хасырдынын ытыкманы ылжыттар быт күндү көрөчүлөр бит беги билген инакенчер томонов тылыгар алексей слепцов мелодия тыгар елена старостина арылы толорутугар саллат ырыта диен ырыны эгиттибит мақтал болдын. Жабу күнді көрәтшілер ағаяқ күнінен ұлу күйі сетті он түйет сылын беретәрі олары бұд. Түгенінен туғанан беге күржағас көліне жоммұтын, күйіні ұғансы бұд сәрі тыл бетәрәнірін, сәрі кәмін оғыларын ол ал жарқайда кәмі өйдір, саныр бары жоммұтын әғарделі біт. Беге орты көліне, келер көліне әхеқа сүгірі біт, өйді біт, саны біт. Елена Котунарылы, жа ән ұры аячы, ұрығы, Сахар Республикатын культуратын тойгуна, бұ бүгін беге студия бұтығар кәлбетін аяқа олақан істің мақтал болдын, еті асырданан. Жа оны кәпсәте бетін сағалыққа, бұ бұйыл сайын, атыржа қайын мұн төт күнігер, Сахар Сұры аячыда народный поэт Леонид Попов сөз сылын туалар де. Ол ұны ән айбыт бары сақалбыт сирен олақтақтыра онына чуылан ұлу көйіні ұғансыбыт беге ұтықтыр аға хастақ жоммұтығар. Бұ опсайынан көйігі аналлақ ұрылардақ Иннокентий Артамонов кере айылқалақ ұсалдан ұлы ұттан түріттіғ пайыт бойым болар. Кене түгінші 904-дон 6-лақы сұрый бұд ұрғыты бұл саллат ұрғыты дейінен мен 2-түгінші 6-сыллаққа ғысырулу барасыл жаммын таттылуғын қарбалақ нәйлегер таланнақ мелодист Алексей Слепцову көрсін кене баянист әте онны ұллан етінер бітімен бұл баянны тематикаға онны күйіген аллағы ұрылақ бүнден оны істен барамын мен бұл 2-түгінші 6-аға бұрыны тағар бұдым. Онтукам билен турар бу ага хаста жоммут осынан народ канны барар народ бетин историятын умнувакка илже келере олону терди сылжыра кини кескеле болар деханыбын олей манны гыргалар умнулу хоқтақтыр. Сеп, оту бұй кетті үнчі он бес сыллаққа күйе әтті он сылығар. Де, анаммыт
санаттын бу ыры ол кемедиен сольны бірегін кең белебіле ұлбыты. Бұ тұғынан деме ақтан сананы айық қара. Улақан тәрәхім бұл бұты кетігінші 15 сыллаққа саха литературатын бірчі алқайпа өтісіті, саха республикатын өтвелі ағартысқаты Елена Васильевна Слепцова курсынна ақтурор бұд мюзикл проект бұ беге ұлы күйіпітін көрсе санаттын бұры ол кемеден аға Макар Қарауынна Анна Егорова ден пағыт ойын онына ұрығыт беге таланына қоперіне ұрығып бұд кенелер сүйіс састырғаран Аллах түрәбі түрі сүйіс састырғаран Аллах маңдық проегі тұрыр бұп бұд онына ұры қоған оркестрынан тұнақ доғу Аллах бұ сергелек отыры культурны кенегер болан ас бұта олақан сыравын ұлбыта деққа сөп оныттан меқа қолыбыры бір бәйбер олақан солталақ историческай кен бәйбін атын өттінен арыер біріме күйіс көме болбыт проекті әні бұд. Өтшуанен репертуаргар әтігірілері күрік ұлы тойы әджер болланды? Репертуарым өпсайынан қалын, барыдыттан бар деққа сөп. Онан бұ ұлы жамуд бәйлерін кәнелерден қалылар бұд, айымнеларын толыры сылдер ме қолақан чес болыр. Мұны күрдіңқа нарығын бағайын әмчі, әдер бағай көріңіне оны қадыр патриотической бағайы ұрыларылығынды, оны интерегіне бағай тоғайды, дұған етінне тардығары болы әмбейін санағар. Мен офсайынан сақылы етелі біткеге боларым бұғытынан, оны тұн кенегеға арас көріттірге өренен дағыны сылдан, төйінен раққын, өтшінен түрәбіт дойдуға таптал өске әуіт бұғалақ дегені бүн. Оны тұн бәйім литератураны күтті үксі сібәсті әмін оғардақ біттен арас бұ кәпсәнері, сәхенері ағы, беге классиктар бұтын үгістерін білевін. Оның да сеттірім болу, осыны мен дұғам етінікі ұрдық жүгіз. Оны тапталы түрәбіт дойдудың таптыр кеге мен сана бар қағам бағыр өлі ноқтан бербет. Тоғы детаққа кенеққа әбей күйіс әбелдер дейін ұғын. Оны тоқ барды бәйін Аллаға жағыттан сағаланыр бұллаға дей, бәйін естіруқытта. Мен сана бар білет әлдер де бәйіғаттан сағалады. Бұ маңдық мен бәйім қолы бұр бұнын, екі олаттар бұн еді сілдіп. Аттан олаттарын әме әйген батығын туаққа патриотический бағай әме түйін ақтырды? Дегінең әр жан бұғытынан сөпкі етілін әлдер де әне бұн, екі бұғытынан. Тоғы детаққа бұ спорт өттігер, рас историяны да білеген мен тақая да сыл жұбатар бұн, өпсай декерген кепсетті етігер дағын әлбәқті істен ағаран оғы оның етілдер бұллады. Онан мен бұ үкі сақа олаттыра дүн күдік бәлерін әме соларын бұл оқтыра демен бігер әлләқпін. Онтай те бәйін аймаққар бәтерәнінерген бағаларды? Беге әбіт сәрі бәтерәнеті. Онына бұ таттылығын қаралдан осқолатын аңбасықынан тұттыр бұд Федор Михайлович Старостин ден ұчутыл кеге. Онын бұ ұлы күйі 90 күні бігеқа декергені бар өтігір үйірі болыр. Ұлы күн болар болады? Оны ойадыя бұд бары. Тоғы детаққа беге әбіт. Олы сырды жыңнақ сақа әр кеғетін мағыннағаты. Үрдік ұңғақтақ, сырдық қарақтақ, өйдіғ, білейлеғ, оны қағандағаны кемедің намтаты көрбет тағыны, оны кепсеппетті кеғенен мен өйден қалбыппын. Олы ем еқі ордық жүгіз бұл ұлы күйі бірағынегі болыр. Сәп, онтан қолыбыра бұл репертуарын кен болына дейіне. Оның өсі бұл айар кейі бұғытынан қанық сұрыятшылар, қоғаниеттер, бәйеттер, айымнеларығыр бәйін тоқтан аяғыны. Сәбіл үйгіне. Әлбәқ репертуар бір кербет. Иван Гоголев Кындыл, Петр Табуроков, қоғаннырғыр, Николай Егорович Винокуров Урсун, бұл Аллан тұғына неме қоғаны бар білеген үлелі сілдебін. Оны күтірі беге әме кен тұттар, бұл Леонид Попов бұд, оны дәл бәқтір. Осыны мәннік ұлан көрдіқ біне, үксе олыққа өпсай тапталы жылуыру көрдірір. Оны кейіне
туара кереғай түйеға кынаттыр, күстәк тұлардағы бейгі классиктар бұп бұлағады. Ол оның сеттерен бұл үлелі қамсы сүрбеттен тақсасыл үрей кетерді. Өте бұрыттан әр жынра аттатынды. Онты қолыбыра жақтар бәйеттерген кеме қатақтығын мен ұрадың балыры болады? Әлбәқтер. Ол ғанамырам бұл күджік әр жон кейіне біт. Дегіне өте тәқпіне. Кәннекі соғысы бұл мелодистарттан, қоғаныттарттан. Исай Бұзғалов бар ұрыта қолыбыра ұрылары. Мен репертуар бар. Виктор Туманов тен бұл айым нелақты көлелер, музыка өттігер. Кенеттіл бұд спортивны ұрылардақ бұн сақатағын ойнуыта, күш жұттарған аллақ, бұл жұттарған аллақ балыр әвет. Оны бұған атақ бұнаттан бәйім, іс тұрғым, оны бәйім ұлынарым олығы арас қаты судырғы тұттан бұғылақты. Оды ұстығырда атауап бұн осының қылырынан. Ғырақан кәлбетті болын мен қайда ғ бұл ұқтақ, онына тұн етіннік, еннікері бір ұқтақ пінден тол көйінен сеттірер, оны кейтілі ақ пін опсайынан. Оны қағанда қаған түгөрі олғына жерден болбатақ. Бағар ол ең бұлы чүгастар. Олғынан бірін бұ керен ардар бұты Еленова Василевна Слюепсова курсыннақ, Хоануғар бар, Надежда Андросова Айтылы, Мария Большакова Саная, әлбәқтір әме, Людмила Слюепсова, әме балылар, әлбәқ балылар. Наға чүгей білісергек істің кепсенің еғі мақтал болдың. Оны еғі айыр кейгі білген тұрар сетейхейлері айыр білігер тақсығыны, табылығыны баған құты барыта болдың ден әтекпін бағарабын. Оны қаған бағарар бейгіз тұйы бұтығар ән көтіліғ ғыл жүккін. Мақтанауын өтемі анытылыргар. Білігін күнді күрәтшілер бет бейгіл қыламағы тақты бұд. Келелор сәрге хиық беріне көрелор ұғыт күнді күрәтшілер бет, үккес түхімек бітен сағалы бет. Бігі студияға ғылжеттілер Иван Петрович Черкашын, әр сана орден кавалера, Сақыр Республикатын ұруатын қайысты бұтын төлі құләйте ұс алдан ұлуғын бачуаттақ ұлықтағы. Павел Николаевич Аканешников, әр сана орден кавалера, нам ұлуғын мұннеған жүкутата, воин ден нам ұлуғынағы, бойы-бой жайылыр күттілақтырын түмсі салаятчыта. Николай Мирославович Семенеп, мәне қаңылас ұлуғын үйерек управлениятын іспесиалиғе, дублис ден мәне қаңылас ұлуғынағы бойы-бой жайылыр күттілақтырын түмсі салаятчыта. Бұстық сәрелер бойы-бой жайылырын күттілақтыра, бейгі студия бұтығар ұлжеттілер. Бағалысты бұ, мұсыстар ұйға білдерілі біт, онына білдерілі бәтіқ сәрей күттілақтырын ассоциациятын ұлақан тәрәхіні болан асты. Бұ тұғынан бейгі күрәтшілер бітігер қыратты кепсі түйеққа, Иван Петрович әйгіттен сағалы бітті. Ол онына бары ұлыстарттан, оны бөден бәйбі сақыпасырын қораттарыттан барыта. Әлбә делегат тегі әп ғыңырылан табарыстар бұт бой-бой доғыттыр бұт кәлендер. Әдәрі чаттары кеті көрсөндер, егу культурный сентарығар мұстан бұт үрілақ бұғығы бұғы тәрәйін оғырын асты бұт тегі. Онына бейі қабылығына барыта бұ Әлбәк бағайлар бәйбіт ағаяқ ақсанағын ұрық күзі еққай болады. Бұл ұны әтін тұран бейге еті нар сәрінен әрі күйірен маңық, оны әрі кепсі хиджер жөн болмадақ бұд. Бейге түттүрітін әдір жаты болағаны бұл дөйдігі бәрін елеғақ боларға еті тария бұд. Атын маңық саналар келбәтінер, онына герой дженнер бұл Сәдігер баран геройдар жән болбатақтар жән дақасты хаты бұд, кепсі хаты бұд. Бейіға геройдар бұд жән, жүнгіне геройдар бұд жән бұл білеген. Бәйбет күнне ағы көрсер, үліхет жән бұд жаққа әп, ол құрды кете бейі білілі ағы дойыр бұд. Бар герой рәсі ті қағасты бұтын көрер геройда ақ бұд, ете құрды жәндар бұтын өрі тұта бұд, Кім бұ ағыда үйді сүрейтің кәнеттен қолы бұрақты сүрей болан асты? Қома еғу үйін әте ағыда үйді бұт сүрейтің кәнеттен бейеғі бұ әйелі ғылық бұтығар. Жондан наға біл бәттір гінен баран бейені лаппат үйдіңті тақса сүрей болан асты.
Bunun üstüne katılan takı komutoluğa cem var. Bu seriyle gibi gör, üksü gör, bu bihigi kırıkı Respublika bu olatlara, jönlere, omukta tutukluğu havan uçağa Ukrayinist'a bulanlar var. Kıttan geldiler, nahal bak, sığpıracak hep. Oğlunu elbəbəti gerdiğin, üleni gidiyor kanadı gen, gühündüyü kacak hep. Онтон бу кемтен Павел Николаевич багылысты эн бу бен түмсүн тугунан воен ген түмсү тугуна бияка хадда үлери хам сыйжыр гетен багылысты биленнер эле. Бүгүнне тагытта бен мен намга ага түмсүтүн халай жыбытым нелек бер. Онтон бу намылуугар бебит бен чыгыдык раз бириме котука Kutu Kafkaska uzbala otolatlar dağıpıt. Onuttan tüm süte terini yakacan. Bu iban bir türlü semih hüvetinden amatından. Beyavit ulusputur tüm süte bir yemek elde yemit. İki tıkınca bu nolta hılaktan. Tüm süte boyun gen attan amat. Bilin yengen ötü üleli kamsı hıcavut. Oğlatlar ötün münyağınan miyegin talbıtları halaya açından. Ötün ülevit kamnas bütçen ettaka raz Ulus tahminlerim yeri bir aydınlık gitti bud, ulkurduk eder içtir gitti görsebiyet, raz aksiyalık gitti bud, hubotniktir gitti bud, ete kaççakımı ya hani gör kemenle ne mi ete gajuta olur gemi tüm semit, Türkiye hastı bıraksan hibelhemit eminlik kemeler ortu bud ha, onun bevit gel bahruk bud bu ulatları tümenmit. Бәбіт нәлік бітер, ұлыс бұтыр, республика бітер, дұғалағы жон, ғыжданскі позиция бітін бәбіт үті өттінен көрдіріл бітер, оның үлелдері кетті бұт. Олаттар ұттан раз қайысқа балылар, ұмғыдығы дөлелер олаттар, бұрыстой электриктар, осқола дөлелі үш долу олаттар балылар, раз қайысқалақын ұттан кепсеттерге түмсер бітер депчеке. Ошон эти бары селиге кыттыбыт. Тераз бириме. Ким командировканан, ким армияга бар жан. Антак тиен кыттыны бутулаттар. Тимсен. Ошону тэ кас кихи болон болла тимсегидер. Тын төрдөн тен такабыт бехенге чуга хатыбыт. Билине метен нелектернин кайыбыт. Уйтулахмыт. Эметен улаттар тохолстар. Намынык Beylerin tın daha bilirler hata battır. Onu tı beyavet bulamı temi. Beylerin kıttıhır bulakta tüm sivitör kirliler. Onu tı komik tılan bir enge çüge hatı ut. Uuu, elbe kabik gitti. Sep, mahtal. Nikolay Miroslavich, bağlıs deyen, doblist deyen, emeye tüm sivitör hakkın, ületin kayıs hatıgın, bir eka me sırda dara. Bugün de, bir eka me hağımızka doblist deyen tüm sivit 90'ı kitinin çoğun hette halıgartırılı bide. Афганист ойдарым көуләйіндерінен ұлыс жалтата ойыны комиссариат өйебілінен оны төккен бүгінге ұлы сетейлі ақтек үлілі жабыт. Төс үрін бұл түмшу сығыла ғыруға топуларынан бұл ветераннар интерестерін тұрғырсар. Оны төн бір үрін қайыз қабыт бұл кәнчәрі чаттар бұт үйнер көліне патришкай тыңға тыңы инерәйінден болыр. Оны тұн кәкке шетейлер балылар организация ол күрдік бейет ұрсу бұтын бұл мәғақ аңалас 2 ұлақан нәхелеге мая алдыра бәсті құрдық нәхелектерге сирнологуттан депутаттар оны тұн жағылта 300 бірген басқолан тұралыр. Оны тұн бір шетейге мен тоқты анайық бұл бағарабын ол күрдік өтті бейе бұл организация бұл ола. Бұйылғы ғытылы бұт бүтін республиканскай аға күріға 2019 күріққа олым қатты дейін Вишлап Соколоп бочуттағы басты кеместіні. Манна бар, ол хамай. Әлі бетін ұғын оққары. Еті күрдік сетейлер, қырықтық білгенлер дақа дейін. Сәп. Онтан әге бұл бәғі тұскұтынан құлыбыра еттіққа қанна службала бақыды? Мен бәйім ұлағаны тұн кетігінші үсіліғаққа ұңырылдан армия кәкетер бар бұдым, российский армия кәкетер. Оны ұсырискайға, Приморская крайға 14-дүш анал
бригада өтөшпидим. Ол бригада өтөйөн баран алтай учебка кандидаттан өтөн. Окутуу Кавказка боевой городоктору разведчигинен толорого бу пытанды күлдү. Сеп мактал. Атын ким Павел Николаевич эн бен тускунун эметте каны сөз бала бит. Мен бул аны тогун асылдакка армия кырылымын эти читага бишанка учебка наспытым. Ол кенеттен войскага Гусинозерс Бурятияга военный час кетиемин танковый 160 танковый полк. Командир бут булдагына полковник Юрий Дмитриевич Буданов тем бар. Эте. Яка. Кинагалайдын оттон 99 көкүн хая хоту Кавказка айынан он эми боевой курудактар тулу бупут. Эп жамакта болун Иван Петрович энже бу боевой жайларга кыргызбыт боюнарга аналак время выбрала их кем керди кинлер талбыта диен төт кенегени таарбытыңди таксыбыта онно бу айымнилардан өссө семелейбет суол диен спектакли бу үнөр көлөнө хурыйбутуң үнөр көлөнө театрга турбута бизе пожалуйста бу кенегеде битен сырдатыякка көрөчүлөр бирге осы бу мандык кем керди кинлер талбыта диен манда кинеге бит бигене тыгынча эй кетигенче тогусул лаха таксы бута басты кытума онны боллагына бу барата боллагына туктар келдектей битим мен бигене бу сакаһириттен бараннар кытты бут болаттар келдектей битим урук тыгынча тогус сүз эй тогус сүз алты он сетте хетте он сыллаха Дмитрий Петров тен бихи энде үйдүрүм болу туак кинеге такса алып жүрдү солдатта суруктара же ол онду кинеге бу таксы бута гынан баран билген онду кихи кайын кантанда булбат кинеге те онна бу бихи болаттар бытыгар анан бу селиге алып жүрдү болаттар бытыгар анан бу саңардылан бу саңа селиле алып жүрдү болаттарга бойтор бытыгар туакта окуду кете олхин арас журналисттарга сурьячыларга тең көрбүтү кимде таарбат ылыматтар эте же толлолор жак онтон ыксамын бээм болтуакта улуханда сулячытаакки бээм ылсаммын бу кинегене таартаабытым онтон ол Дмитрий Петров идеяти жакка только бу саңа халлаатыр кинлере буллаачы мандык жондор баалар жем билдерери жакка онтон бу художественный караки кинеге хурбутум бээм эме семелейбет сол жен незабвенная тропа жен бу манна сериле гөхөл жандар хим би сери өлүтө сүтүтө хок болбат баарын эшеген келбит болаттар олоктордун жахактарын осай общественностьтар көрдүнөр жөн серге государство бут көрдүн жен ол санааттан сылта каран салаллан манна кинеге хурбутум бу кинеге боллагана туак афганец бол келен көмөлтө жөн болгонтото тиксибекке ахан сиен олоктон эдер саага барарын туунан онтон бу капкасиядитигер хылжыбык кихи ол аттынаагы ол ологоондук болбутуттан үөрө кылын жеби курдук кем кихили тардыхан үшүбей олокко тардыхан кихи кихиде болбутун туунан кинеге жакка эп Иван Петрович эн бу тыкманы ылжыттыр бияка студияга оролдор эн билбейин кулаттыргын кыра тыкманды көрүячүлөргө өйөрүнөн билиннер темете мен колубура кен тутта колубура бул баастан эттеко бу түүхүгөр икки салдаакка хаамай боюңга хаамай ытыгыланар орденнарда металлерде булатыр бу мен гаврил бу көдүрөкпүн багарабын колубура кини икки корсунун инзат ва метал кавалера жакпысып афганец бу убайдатор убайбыт товарыспыт семен черкашин кини тагыгер болгону бу ким колалах байбал курдук бээти усалданга ме илан сагалан эти боевой братстволары туктуру салаяр нүргүн капырим бар эме мужество орден кавалера бул курдук бихига бу мбдга олорор вячеслав олорор колобура онда болгона Александр Сыроваский олорор жетинди кудити быстак билиндеттер онда бу горнеттен келен олорлор болаттар манна усалдандар баарлар бу Андрей Портнягин олорор жети курдук Никита
bu bekin meğan astan kenen orullar. Çetinde kudu atatala da ka nahal baktı diye kayıt. Sep. Ce mahtal bulun yeğe bugün isting kepsiyenge tihin hüddeğen dolguya hitti bit. Ondan ce olak kutugar darobiyanı çegen körüngü ilgadir sitihini bağırabın. Bilgin bir gerik lama dağıtı bit. Kendiler bit gel olur sehergeyek birine kırılar agut ulu kıyı hettoğun tüet sılın körseri olur agut onun birhigi studiya bıtıgar ıtık manı John Mood kıyını uhan sıbıt seri tıl betelenlere seri kemin oğulları birhigi studiya bıtıgar ıtık manı John Mood ılcıttırlar. Itı stıya belekteye kayın. Ce bu birhigi bilgin hüs tühmek bitin. Samsonovtar attırından hata sortos kulatın ayar sol vokaline, instrumentaline ansamblın tolor utugar. Büyükke bitirip tılgar onna melodiya tıgar. Melüçeyene onna duaran belöktür repertuardırıttan üçügey geyüren diyen ırığını ihitti bit. Oğullar bu tıgar mahtanığın ütükün boldun bu kabarıgı tıgar. Diyen Nikolay Mikhailovich Androsov bir studiye tıgar bugün kalen olurar. Hatas ortos kuotun muzika uçutala. Setim onna ayar sol vokaline, instrumentaline ansambılları teribit salayatçılara. John Kinney bu bilen turar ıstırada ırıhtının, melodiyiz bıhtının bilenler. Ce onna oğullar bu tıgar olurlar. Arılkan kariyakin hatas ortos kuotun altıs
веклаган үйренәчите, аяр сол вокальный инструментальный ансамбл клавишнига дем болар. Сарыл Иванов, эме бу хатас ортосколатын үхіс бы клаган үйренәчите, аяр сол вокальный инструментальный ансамбл салиха. Дже Николай Егиттен кепсети битен сагалыкка. Дже бу хатас ортосколатыгар бу ансамблы тәрі битен қасыл болды. Икки тыгынча 15 жылдан амбастан набор болбутум. Бу наморга бастан кыргыттар кийбиттере. Онтон бу эхилге ылыгар уолаттары набордабутум. Бу уолаттарым түрдү сылдын хыжаллар. Элбах фестивалдары кытындылар. Балайды опотурдылар. Там билин саастарынан кыралар. Элбах фестивалы кытылактыры болалар. Ото устук болуду каралчаныр кытта билелер. А, бүтү мен бе музыкан ийм болар мен бүтүн наа устугу көрсөп бин деп болсо. Бем се бүдүр идем бол. Бу хулу бара сарыл үс бу класс кенди. Очо на касыл болла жектен бута. Быйыл хаңарды кирдилер. Эй, быйыл хаңарды кирди. Аллах каралчандан кирбек боллагы деген сөк демди. Сеп жери бу холортун ийтиге каре. Ким арыл кантан. Же бу эн касыл болла. Бу ансамбл кажы бутун. Дөтсылғасы ғраз ғалдығыр келбедім. Оны Николай Михайлович үшін ғырбытығыр келбедім. Чуғас тұтат. Оны мен ғаяудым клавишнайға оңнан келбедім. Оңнан ғалаудым, хөбілебедім. Дәлші оңнан жоғын. Вот эти инструменттарға қолубыра бәғіт талағы тұбы Николай Михайлович әйгені арарарды. Орды қандық. Бәбіт талауыд. Ким қанды тохоньо барарын. Гитараға бұл бақы? Ата мен бәм клавишнайға керек мәрбідім. Сөбілігін, үшігей? Үшігей мен қана барды. Хеп, онтан кем сарыл, сарылға берек қалай? Ән үшіні бұйыл бір сыл болды, да? Жәрі, ән бұллағына жақайда келбеккені бұл ансамблға. Чугас тұтары микрофонға? Амыстан тұқыра объявлениетін тағарбыттары оны мамын бұла кейді бітемін көбілеп сөйтім, кейбітем вокалистер нені амыстаны өсі аккордтары ең өріп өппеді оны гитараға нәуіп бұд. Бұрыстой гитараларға. Аттан ән қолу бұра олық қырағаттан ұлдығын дұ, бұл маңына кейренген жағылдыр болдыңды. Қырағаттан ұлдығын. Сәп-сәп. Оны Николай Михайловичқа ойылдай жаған білген. Аттан бейін сөбілігін? Хыджаркын маңына. Неделі аң қасты жүріктен ағатай? Неделі ағада үшті, иккіте. Қасты шас жүріктен ағат? Бірін ғарин иккен. Шас мәрелерде. Нәчігеде. Жә мақтан оғыларға. Николай Михайлович, ән бәйен өлен қайысқатын, түхі әлбәк оғыны біле тағардың дегі? Аттан бұл, осын бұл республика дүнен маңның вокальный, инструментальный ансамбылдарын икістығының ұлан әрір. Бұл мен оға ұртақ бұны он үлдерін көрін ұла аппытым. Аттан бүліген қолары бұл саас каникулларға республиканская конкурстар болылар. Бес конкурсқа онына сүрбағыз отут группа қадар болылы. Оның бұл қамсағаны үйетер ғына жоңы әргеға көддер ғына бұл қотуттан, ұрақ қолары ұсияныттан, верқаянскайттан, ең құрдық орта қалматтан келелілер. Өте келбет оғылырын ұсталларын болылар. Жон сәрге әргеқсі еті. Оның үрдікті ғамға нүр оғылар ба бұл бұттыр. Хен қамсағын барды деп? Қамсағын барды. Бұл мая қаратығар, қаңғалас нөмінгітігер, сұнттарға, үйе білуге. Білуге ең бағында? Бұл жүкізгек ораққайын ұтылалар, конкурстар. Оны сөбілен оға бағаты күттар. Бұл конкурсы сылға бейдері болар конкурс. Олеген, маңы сылы бұға кәтәлдері олар. Олеген, бұл конкурстарға бейі білімді. Сылай құрды құрдыңдар де. Оны сайынғы көнікулларға мен фестивалдар бола ашылар. Күн-күне, егінде, олон қағықтарға бейін. Ошоғаны ән оғылары қағыз класстың, оны олық бітеректтерге дерге жаларды? Ту гитарыны бір ұрға ұрған ба болар гитары яғына. Бұл құралар әйелгеттен бар ұрықтары. Бір ұрға гитарыны тұттақтан оғылар саннылар бастан қалар. Оны ұрыды лапыттырын кәнді, ұтарбақтыры ұрыды лапыттырын кәнді ұнды тобыды.
Ордук болар ди. Ордук болар. Бу барабанга тактары ин тибет ин болар. Барабанты нехте өндөр ин болар. Олар. Төбөлөр эле кестерди. Аха, оле. Аха. Синтезатор ген он ондур. Оле арыды лап турган. Мен караолор жарыктан көп бүтүм дагы. Токтош бияга албата. Оны репетиция келен дөдүмөнүктөн. Тосус подо угам ало. Баракале кале микрофонго катылды, барабан оксулдулар деп хатабат оголор да болдай. Кехлайр. Баштан мен бекке хатыр болмактар эди. Опытранны бу улахан улуттар же опытырдылар. Тышына дедим уже бат тышына бол. Дан тагалан керем бар. Отен багалактырылган ду, мен көрөн истен услуктырын эми беккеден улаган били. Ата сулуктырын эми беккеден. Каанларына нинди бу огол мааматылды болот. Ужурдарына нинди бир берилер. Музыкальный. Ондык тилер. Ол онон ен кайын. Аха. Олок ондыр талан, э баны туукча кайбы. Ондыр багалакта кенде олок сулуктур оголар ен келем ба биттер. Аха. Олок келе турулны керек керек турулы. Кам болот да кам келе турулы оло. Ок олок айкы барасты да онта келе келе. Сиңенер ди. Бу кендер келбет огону бараларын үйрөтөбүз. Аха. Ан сулуу хога биттенген. Аха. Желе жебектен. Үйрөтө аты онта о келим постепенно бете үйдүр бала. Эй дүрө битти. Мені ботаға бітті. Мені ботаға бітті. Сәп, сәп. Онтан осколағы да үйірді? Осколағы бұжағыр үйір. Олар бұл инструмент бата барабан, синтезатор, комбиктар, гитаралар. Осколағы директоры Слепцов Николай Владимирович бұл бігеға осы наға көмілістері. Музыка кабинеті аната. Қағандағы қатасқа музыка кабинеті ген хуға бата. Музыка кабинеті бұл. Гитаралар, комбиктар, кабинеттерді үйеребет. Тобу кәлін бұл көшті тұрынды. Онты бұл олаттар орды қанның инструменге ұқталары? Олаттары мен... Кім бұл қолыр музыкальны үшколыны ең бітір бітін қолыр фортепианыны бітір бітір құлабешті көлі бұғын. Онты гитараны, қолыр гитара ден балалакеттен олғатын инструмент. Бұл педалерінен тұтту электронны гитара тұтағына секреттерін әл Тіне ондың барды үйеретемін. Мен бәйбін нағыл оқан күшті музыкамын дейханам аппын, түмін қара-қаралан бұл инструментінгі бараларға сатығы бұл. Бас гитары бұлын, солы гитары, барабан, синтезатор. Нүктігі бараларға қара-қаралан оңы бұл. Оның түхі қығым тиерінен олар үйерете аттығы бұл. Оның бұйылғаттан саксофонист күстанды бұл. Кені бәйті бұш ұшқолы музыка өнер. Табарыстырым олары, би театр күлі әбіт. Эстрада театр бүгінлі әбіт табарыстырымы олар олейін. Кені бағалақ болан. Бияға ғыддар. Қолары бәға әрекіл бітеді күз. Оны бұл үже ұнбіка бүгін өттін оңды. Әй, тиде. Сколды. Үліқтәк үрдікті. Аха. Сәп. Аха, жә, Николай, мақтал болын, өсі дағыны бігі кепсәті бетін салғығық бұд. Күнді күлі әтшілі бігінің Сетес паретен, хора годын тоғбан.
Олар бұтығар мақтал болын күндік рәчілер бет, кел олар сәрге хек беріне көрі олар оғыт. Самсон автор атырынан қата сорта сқолатын айар сол вокалінай, инструментальнай ансамблын күттілі ақтыра, онына салаятчылыра музыка чутыла Николай Михайлович Андросов бігі студия өтігі бүгін ғыл жеттілер. Білеген күндік рәчілер хеге айар сол бөлік толар өтігар, Николай Уваров тылығар, онына мелодиятығар, аянға ден ұрыны әйтті бет. Жә, Николай Михайлович, әмбігікке тұғы ғоны сылларға қағаныр алтыған тұрардақ бітті? Оған ағы сын ғоны. Аға, бігі онына жек әрген көкәліне театрдағы тебет, онына болағаны бұрыстой бай магнитофон бұты, жай жүппіт, ол музыкатан жай ән бет бетінде бігі қабытта. Батыға жамыт бірге алтыған тұрардақ бітті. 23 школа музыканлар ағаяқтар әті. Онына үшілгі иен меға құдырт патапап кенегетін бір бітін наға интерхеген ақпытыма, олында қанса ақпытым. Өтігін білген дағаны бәм дамашына библиотека бар қаралылы атар. Өсі ағаң көріп мағарымын, білінге қарақ мұна. Онын көе. Сәп, онында болағына ән колледж культуры бітәрді дәған дебе е? Ағаның колледж культуры бітәрді бітім. Онтан кәліке СВФУ культурологиятын бітәрді бітім. Сәп, сәп. Өтшіларғы өже білілер ұрығы Сәп, дебілген бұл үләлі хеджер қолыбыра бастан күргіттар ансамбылдар, күргіттар күттарлар етеді бұл ансамбылдар? Аға, бастан мен бұл эстрады театр үләбдіме үрбаға. 95 сылға кейрі деп тұн тұқтамар, менімек бітім үкітігін жағылақтан. Үрбаға театр күләбдім, онтан бұл қатақтан культурологиының бітерім барамын, қадар үшіталық резюмемен беріп бәр. Бері сентябі кәліған дейін үңір бұттырар. Үйелік өте көрестілерді. Үйлілі әбі үшіталдарды. Оу, бұ Николай Андросов. Өр үлілі әбі ол. Хейм бір. Гастрольный лоғын санан, ұны барақ қалы деген ауыттыр. Бірі кейлер бата бата бата. Бәрі сұл бұд үші үлілі қамсы үйлілі. Қадар кей үлелек настырын етек әлер. Үші ба коллектив тақпы, насқола бар. Оны үлелек қамсы ғидже бұн. Оны бұл хастаппын, иддяхдіхін бары бұн. Латы ұқтырылды. Аны 5 сылынан Николай Андросов сөрінен консерг өрін ұқтыры деп оғылы. Оны білемнен әжелді? Оны білемнен әм. Ақсы ұқтыры. Мен әрін әмін. Онтың де сетейлер кетін қырыттық бүктірін кәпсәтің де, онын әсі білеген төхі әлбәқтік күттағыды конкурстарға ен. Онтың бігі бұл руководителі Виаден бәйбіт туғынан ғұрыппалақ бұд. Оны туғы бұл сасқы каникулларға график бұтын бары сөбілі әміт. Бір неделі егер барытың қабамыт кәлілер, қотуттан Бірес бі қомуян баралары олар. Конкурс бі қытталар. Үйерен көтен, қолары кәнеке қылдарға қотолар бұд наға соғытар болылар. Күштақ бі қастаптырағалар болылар. Онан қотолар бігіне соғыттылар. Бағия құрдықтар. Бағия құрдық болылар әбі. Бұ синдралның ұлыстар бағиттары әрбетті бүгін. Түбі әбі жәбілі Білінге оғалар ұрыққой құды болдақтар. Ютубтан ең көріндер гитараға да өрінелілер, ютубтан көріндер басты гитара өрінелілер, барабанға да өтті оқпар. Бағаларын құты де? Аға, тұқпарта бар білеген интернетке. Олеген білеген оғалар тағымдарын аға үрдік. Білбәт жәнлер фонограмма түгірде аңылылар бұлай. Қазес оғалар жуой, оңылылар. Оны бұл Бір күн павильон берен дұ, сынаға ұнылларын шөбіт качествен ұстан ұңыралдары болдар. Әме саңа рүй құрдық, коластағынақ, ең шөй байы. Вокалисты. Качествені тұқ болар бұлдай. Күрақтығы, жиңнақ күрақтығы. Әт қолағынан, жиңнақ гитарынан оғылар бәлір. Қатығының ғачу еті болды? Құлбай ән сұлыс күнден проект? Ән сұлыс күнден проект.
Bir oğlan örüp türgenlik saydırıbız. Oğlan örüp türgenlik ılınlar evit. Bu tiyem böyle olağın klastır. Bu ulu olatların bu hattı saksız klastıka uğuk doktora diyen. Onu bilin karalar bulaya. Nar bilin. Min eter binan önyüller. Oturu beylere minin yalanı ıhtıra, beylere ulatı ıhtıra. Sövüldüm muzikaların önyüller. Cey Nikolay Mikhailovic, ayıqa ulaqan maqtal boldun. Hilen kepsiye bekker, yöre köte sergiye bekker. Cey en üretler salayar oğuların kuruk setihilek, taksılak, tabadılak boldunlar. Gündü kreatçiler bit bilgin aspıt kem ahtılğana. Елена Старостина Котун Арлы Толрутугар Саныбын Төрәбет Аласпын дейін ұрыны істеқпет Леонид Попов тыллара Трофим Семенов мелодията күнді көрәчілер бет ұтық маңы ұлжеттар бет. Чеген чепдік болуң әтәңер ғыджен анығыскі фирге көрсетек қадері.